بيكم بعد هسه انا ما ال infratemporal fossa. هسه احنا اللي يهمنا هو pterygo، هذا pterygomaxillary fissure. اكو fissure، هذا fissure هو اسمه pterygomaxillary fissure، يدخلني الى fossa اسمه pterygopalatine fossa، pterygo او sphenopalatine fossa. Pterygo، هاي pterygoid plate مع palatine، ال palate هذا perpendicular plate او palatine bone، هاي ال maxilla وهذا ال palate. فال pterygopalatine fossa هنا صايره وال fissure هذا. فهاي قد تشوف قد صغيرة ال fossa، كلش يعني space مالته قصير، كل يعني محدد محدود. اذا هاي pterygopalatine fossa. دكتور، ما تنزلها شوي؟ ما جاي نشوف. Pterygopalatine fossa. This is pterygopalatine fossa بين pterygoid plate او sphenoid bone، هذا sphenoid bone وهذا هو ال maxilla، هاي ال fissure، شوفوا pterygomaxillary fissure هاي.